So good afternoon. With regards sa water supply sa South Balibago Waterworks, sini nga summer season, no? Sini nga may El Nino, kita nga crisis, kita nga ginabatsyagan subong. So, mambal na ang amon nga supply sa South Balibago is sufficient man sa existing namon nga mga customers, including ina ang i-supply namon sa city government nga via lorry trucks na distribute sa mga kabaranggayan sa syudad sa Iloilo. So, nang amon nga supply is sufficient tagid yan. Maghambal ka sufficient pila ini ka MLD per ang atong na deliver sa atong mga customers and pila atong customers. So far by record namon, no, nagadalagan kami 8 to 9 MLD during peak hours. Sa subong meron kami nga 10 MLD, pero meron kami nga mga reserve tanks nga nag-augment during peak hours nga maka-maximum until 13 to 14 MLD. Subong meron kami nga customers na around 6 to 7,000. More than sufficient. Yes. Ano atong mga sources ng tubig? Hindi kita kakuha sa aton nga mga tubig. Sa may Halaor River kita sa may Bongko Putotan. So dito ang amon nga planta, ang aton nga water treatment plant sa may Bongko. So maagyan niya ang ang Zaraga Municipality, Leganes, and pakadudun sa Haro City, Haro District. Okay. So meaning ang water situation sa base sa inyo is hindi budlay sufficiente pag kamupayas ang tubig nga kinakuhaan. Yes sir. Actually, i-try na muna siya nga i-manage kung ano ang amon sa mga resources. Kag kung ang demand sa city nga mas-supply kami sa amon nga particular nga cubic meter per day. So i-try na namon niya i-manage sa amon man nga part kung paano namon nila i-deliver nga hindi maapektuhan ang amon nga mga existing customers. Okay. So hindi maapektaran ang inyong supply in kaso nga mag-start sang rasyon para sa truck sa city government. Yes sir. So ginplanuhan na inanamon kung paano namon siya i-distribute kag ano nga mga oras kag diin nga mga barangay i-dalon ang mga tubig na via lorry trucks, tanker trucks. So meaning ma'am, part ka mo sa water rationing sa city ma'am, despite even though hindi nyo na consumers ang inyong i-water rationing ma'am. Yes. So biskan hindi namon na sila customers, still ma-distribute kami dito. Like sa mga city proper, ang gin-sedra barangay nga gin-mention sa CDRMO. So city proper, La Paz, even Haro, Lacos, Barrio Obrero, Molo, and Mandurriao districts. So I think nasa more than 5 districts. Pila ka MLD ang makayaton nga ihatag sa water rationing naton ma'am? So may kita na ang maximum actually na gina-required sa city, no, based sa mga meetings previously is mga around 690 cubic per day. Pero wala pa man sa amon na award kung pila gid ka cubic meter ang iamon nga i-distribute. Pero may mga initial na kami nga meetings before na mga 70% ang iya ka South Balibago. So around 400 plus cubic meters per day. So nga mas dako ang box ang percentage sa inyo ma'am compare sa another naton nga water supplier. So during meeting nag-negotiate man na kami actually. So okay man sa amon tani ang 50-50. So since nag-offer man si Metro Pacific na around 20 or 30% lang ang sa ila. Just para hindi maapektuhan ng ilang mga konsumidor. Ma'am, saan masugod ang aton nga pag-hatag sa mga tubig sa aton? So kung ma-award na sa amon sa city government, siguro mga first week of May or the most second week of May. So, mga May 8, madalas siguro. So, When ang bidding ma'am ma'am? Nakabid na? tomorrow. So tomorrow na nabalaan kung pilagid ang i-award sa amon sa South Balibago. So after sina nga ma-award, ma-plano kami anay coordination with the LGU regarding sa mga plans kung paano i-execute. And then siguro first week of May makadalaga ng mga trucks.
So ang assurance lang once na nag-start ang ining rasyon, hindi mapektuhan ang supply sa tubig sa mga panimalay sa inyong mga konsumidor. Yes sir. So amo lang namon nga gina-assure nga hindi maapektuhan gid ang mga konsumidor namon sa Haro district. So most probably siguro gid na ang amon scheduling is siguro gabi kag kaagahon gid. Importante na ma-unload ang maludan ang mga tangke sa mga barangays before magbugtaw ang mga tao kag before sila magtulog may unod ang mga tangke para pagkabukas magamit na dayon. So hindi man kami hindi kami tawag ni nga magdalagan walang truck during peak hours traffic, mga grabing traffic sa city. So try na namon yung i-manage kung paano namon padalaganon ng truck nga hindi man kami sa traffic, hindi mabudayan. Sa taga-district, mga pila ka salakyan ang maka-atag sa turma. So pilagyan ka so per district ang kada lima hasta abot pa district siguro ko sa Payan. So sa kada may magwa nga truck pasudi sa isa city proper kay kadamo nali maka-deploy kami mga duha ka truck siguro ma'am, and then dara siguro kung mga gagmay malang area ma-deliver kami tag isa ka truck, pero ang mga damong area if possible mga duha ka truck ipa-deploy. Like ang city proper damo sa nga barangay nga nakalist nga wala tubig. So sila ang magiging priority, like duwa ka trucks ang deploy dito sa ila. Day and night na siya na delivery. Sa kalalabigon sa Tagilinet, ano so far ang malabanan na concern sa mga konsumidor? Siguro sir lang, like for example kagina may problem about sa Eleco power tungod may mga interruptions mabala sa Eleco parehas man sa tubig daw may kulang man sa supply. So amo na isa sa mga challenge with samon kung paano paano nila ma-sustain man ang supply nga gihatag dito sa planta. Kay once nga mag-brown out, so gaapektuhan gid ang pressure natin sa linya. Drop ang pressure, so ang mga konsumidor gareklamo nga nubo ang pressure nga tubig nga nakuha nila. So naturas man tayo ng problema? Yes sir. So far nang gin-change ata sang Eleco ang linya sang South Balibago sa Pototan kay dito daw ang may baskog na supply na pwede makuhaan. Kay sa Dumangas pa sila ga-connect before So amo nang ilang mga domin ubrang solusyon para hindi mag-drop ang supply sa kuryente dito sa planta. Kaya importante lang sa mga summer na tubig. Ma'am, sa water rationing natin, mga until when initial ma'am sa contract or sa initial yung pag-istorya sa city government? 3 months. 3 months na siya. So makayas ang sources natin sa Halaor? Yes ma'am, kaya. So based sa amon nga mga previous experiences sa mga previous summers or what, wala man gakahubsan actually ang Halaor River. Gakapektuhan lang siya during low tide. Kasi di ba ganubugod ng tubig during low tide. Pero may mga ginaobra man dito amon ng mga plant personnel kung paano inahimuon nga sige-sige di ako ang flows ng tubig sa amon intake. Wala. So far, no manageable pa man ang supply natin dito sa Halaor River. Pero ma'am, since na-mention mo pala nga around 8 to 9,000 ng aton, household na siya ang iniswaya natin ma'am na customer. Siya, cubic meters. Ano ko ang inyong customers sa city ang ina-deliveran? Sa city, 6 to 7. Ilang ka thousand? ang sa Consumers. consumers, Oo. ang diri sa amon mismo sa Balibago, Oo. nasa 6 to 7,000. Oo. Pero ma'am, wala ka plan nga expand na since nga do ka bastante sa inyong water supply. May mga plans man for expansion actually. Galing kay ng more on may mga plans pa and hindi basta-basta maka-expand. Kaya ginaplanuhan man namon nga i-upgrade ang planta anay before kami mag-expand. Kay budlay man mag-promise, mag-overcommit sa customers or sa mga municipality nga na kung hindi sufficient ang supply. Soon siguro may mga talks man regarding that. Sa inyong pag-rasyon ma'am sa tubig sa mga kabaranggayan, ano ang ipreparar sa mga pumuluyo kinala maprepara sila sa dalag po ng mga drums or estakan? Bali siya sir, ang setup is ang mga tanker trucks i-unload nila ang tubig sa mga barangay tanks, water tanks.
So mga barangay tanks nga na naka-ready na in-check na ina sa city government kung wala problema or wala mga leaks. So dapat ready na siya before mag-start ang rasyon. So dara siya ikibutang ang tubig sir sa mga water tanks. So, paano i-regulate, ma'am? Example, sa isa ka barangay, ma-deliver lang kamo dito. Ang barangay na ang bala mag-regulate kung dapat ang isa ka customer, amo lang ning amount sa water. Kaya basi ubusod wala sa isa ka household. Bali si ma'am, si LGU. So may cooperation kami with the LGU. Ma-coordinate kami sa ila regarding dira. So ang role namon is mabutang lang gid tubig sa ilang mga tangke. And this is for free. City government na mabayad. Yes. The government bayad. May mga barangay sa syudad nga wala kita hindi naton masuklayan sa aton nga tubig or ubos kita na nga barangay nga 180. Based sir sa records nila, ang may gina-identify sila ang mga barangays nga wala gid sa supply sa tubig. So mo na magiging priority. Yes. Mas damo sila yung tubig para sa Nag-wonder kami kaya ang other bulk water supplier nagambal wala na sila critical level na ilang water sources pero still sa inyo sala or ara may tubig yapon. Yes, ma'am. Ang actually maasin is gin man nagamala na dito ang maasin lang. So good thing lang si Halaor River overflowing gyapon ng tubig. Siguro ano na siya factor man ang early yung preparation like pag-conduct niyo sa mga desalination sa river. Yes, maintenance Oo. always and preparations man sa mga booster pumps. If in case may hindi man na perfect ng operations So if in case may mag-issued ang isa ka pump, meron kami mga reserve tanks, reserve pumps na available anytime. Pero may mga mga kita gina-prepare ng deep wells mga ground para in case na mag-deplete ang tubig sa may Halaor. So far wala. So ma'am, lang surface water lang kami. Reserve lang. May mga reserve kami nga tanks sa planta na pwede reserve ng water during peak hours nga makabulig siya wala sa demand. Kaya grabing hugot sa distribution lines especially during peak hours. So mayroon kami na dito nga mga facility nga nagabulig siya nga taas ang flows ng tubig every peak hours. sa pangkabusan pila ang total volume ng tubig na pwede nyo ma-offer para sa rasyon sa sulod sa 3 bulan. Siguro sir, basement sa amon nga study kaya man sa South Balibago na i-supply around 400 to 600 na cubic meter per day na requirement. Amo lang nambal ko, may overall lang kami nga management regarding sa pag-deploy sa mga trucks and siguro scheduling sang time man sa pagkuha sang truck sa mga hydrants ng mga siya. So syempre hindi kami magsabay during peak hours kaya amo yun ang pinakataas na demand. So makuha kami sa trucks, ma-load sila sang tubig during off-peak hour. Inyo gusto pala bro sa publiko. Sige, so ginapalabot na naman sa mga konsumidor, especially sa Haro District, na ang South Balibago Waterworks is preparado gid sa sininga El Nino. Kay tigin mention sa ginamalan kami ni Mayor Trenyas before nga ipreparar gid ang planta sa upcoming El Nino. So ginpreparahan man nila namon through sa pag-prepare man sa mga spare namon ng mga booster pumps if in case may mga problem along the way. And continuous ang maintenance works man sa among planta. Pag still sa gihapon sir ang among commitment ara gihapon, so ang among commitment sa pag-supply sa among mga consumers. So ikaw na lang share Ray sa commitment So may haraan sa Balibago sa tatlo ka commitment sa mga consumer. So ang first is 24/7 tubig na muna still. Then nakapas sa national drinking standard Philippine National Standard Drinking Water. Pag at least 16 pesos ay minimum sa
mga tips kita sa aton mga consumers how to save water? Ay, oo. Yes, dapat lang mag-conserve sa water, no? Kaya ito grabe kasi mong demandaan. So like, simple lang ang pag-shower, di ba? Sa mga panimalay, nga kung pwede man lang magamit sa balde, anay. Tapos mag-toothbrush ka, nga mula ga on ang imong mula ga ang gripo mo, sa baso ka lang anay. Para makatipid. Tapos, Bayo na ng tubig. yes, sir. Check din naman. Always check gid ang mga faucet kag ang mga flashers sa mga CRs. Kay dara malagi sa agad ako man ang bill sa mga customer tungod guba ang flasher. May mga leaks ang linya. Yan. So check gid nila from time to time. And ano pa? Safe sila sa division. Always, kung may mga tangke, possible, kung may mga tangke sila, safe na sila nga daan sa ilang mga tubig. Kaya hindi naman mabalaan na kung ano kalawig, gid man lang yung ninyo. So, conserve lang gid water. Maintain gid nga wala sang likang ilang ang mga linya. Kay one thing na nga hubas ang aton yung supply is because sa mga leak sa aton yung mga linya sa tubig. Ma'am, speaking of leak no, o leakage, na-mention mo kung aton nga kapag MLD per day, pila to gani, ma'am? 10 ml. 10 MLD. So, all din na is revenue water, wala sang non-revenue kita. So far, recorded naman nga non-revenue sa amon nga distribution line is around 5 to 6% lang so far. So, grabe. Since yung bago maintenance pa lang ang work. amon nga linya so 6 years, 7 years. Pero kami very particular kami sa NRW. So every time may mag-report sa opisina, may mga bus deadlines nga ginoobra ang mga contractors. Ganyan? Katuan ganyan sa plumber para i-repair kay kanugod sa tubig. 5 to 6%. Yes, 5 to 6%. May gamay compare sa may iban pa kami, basta may iban pa kami gusto ipalabot sa amin nga wala naman ma'am na question or may mga na-miss na information ba Actually, so far na okay naman tanan, inform naman. And ang lang siguro, ang regarding sa schedule, sa rationing sa city, so ma-announce lang kami. Kasi wala pa kami mga meeting sa city government regarding that. Ma'am, first time yun yung mag-join sa water rationing sa city. Oh yes, first time sa South Malibag. Tapos tago pa nga person sa inyo. Yes. So medyo challenge man sa part naman kasi first time kami nga mag-join sa calamity nga ning rationing sa city. So medyo gina-try ginamon nga tutukan kay manage mayo para hindi man ma-disappoint ang city government sa amo. Basi mas tamo pang inyo nga i-serve nga sa water rationing compare sa inyo balang nga daily consumers din. Hindi man ma'am, hindi siya. At least portion lang gid ni sang gina-consume sa amon ng mga regular customers, mga bill customers na. That's why naman po. So, duwa lang man kamo ang nag-join sa bidding, ma'am, no? Yes ma'am, duwala. So, duwa man kamo ang more 80% din sa inyong kamo. Wala pa man finality ma'am, was pa mabalan actually, pero ang commitment naman before is 70% kaya naman supplyan.